Pues no son los que mandan, ¿verdad? Vámonos con mi querido Max, uno de los festejados de esos 40 años, mi señor padre, don Max, en esa bonita versión que queda con ustedes. Sí, sí, sí. Hoy, damas y caballeros, los estamos saludando con el gusto de siempre, agradeciéndoles su presencia hoy por habernos acompañado hoy en el festejo de los 40 años de trayectoria del servidor, Sonido el Negro de Santa Marta, y de mi compadre, el señor Guillermo Olivares, Sonido de la Libertad. Ya saben, aquí no se puede darnos hasta el amanecer, es un lugar muy especial, muy delicado. Muchas gracias a las autoridades por sus facilidades para poder estar con todos ustedes y realizar nuestro evento aquí en este lugar. Hacerlo la noche, las otras cosas que hemos hecho, hasta tu cuerpo, lava mi cuerpo hay amor. Pues murmurando, cuerpo sudando, mis labios mojados, pecho en mi pecho, la noche comienza, sigamos haciendo el Próximo 6 de julio, independientes de la publicidad, ya del Deportivo de Santa Cruz Villaguardo. La presencia también ahí del señor Ramón Rojo, Sonido La Chaca, Sonido La Coca, Sonido Super Reggae, Sonido La Libertad, Sonido Reggae, Sonido Congo, Sonido Neón. Amigos nuestros, vámonos con el tema que nos habían solicitado desde hace un rato, con un saludo por ahí para toda la gente que viene de Lomas de Zaragoza, para nuestros amigos que están presentes también de la Unidad del Ejército de Oriente, toda mi gente allá en Santa Marta y San Miguel de Otongo, para esos Mickey's. ¡Barro! Ese es el tema que faltaba en esta noche, que ya nos habían solicitado. El número se llama Ternura. Amigos nuestros, vamos a bailar, vamos a divertirnos en esta gran ocasión. Vaya para acá, pide con Guacán. Vaya para todos los chicantones, vaya para todas las San Miguel Chicano, a esos primos, y Santa. Vaya para Blanca Montoya, Daniel y Ligli, amigos de la DEA. Vaya con un saludo en esa noche para Julio de Tecumaya, para todos los clubes de baile y toda la gran familia sonidera. Vaya para la organización de sonidos de Iztapalapa, vaya con un saludo para la Record TV. Ya no estamos de 6 a 5 de la noche como todos los días en la Rayena. Vaya con un saludo en esta noche para la organización Hombres de México, toda la gente de la Vicente Guerrero. Vaya para la gente de ese vaya para César, Ejército de Oriente, y para César y sus pitufos. Vaya para la señora Miriam y para su grupo de ejército. Oye, con un saludo para mi amor. Venga para ti. Y el caballo de la cruz está para mi compadre Israel, toda la gente de la colonia Álvaro. Vaya para Chile y su grupo de imagen. Qué bueno que viniste, Chile.
diferencial. Suscríbete